Ani chwng sinimung khe Basu Debbarma, Assistant Secretary Tipra Motha. Ani chwng sinimung nala phine Kartik Debbarma, TTF AGS. Sai sinai Sorin Singh Jamatia, GS. Santosh Debbarma, TTF ni CWC. So hai sinimung nala nai Sukuram Debbarma, finance ni. Hingke hai Tipra Motha ni no ang niji Bidhan Debbarma. Hai Tipra Motha ni no chini block committee ni president Moni Kumar Debbarma. Hai chwng sinimung nalai phine Molin Debbarma, CC Tipra Motha ni. Molindro da, Molindro da. TTF ni. Belai khe hambai, chwng tini kurung kutung kai chwng tini je sinimung nalaimani. Obo yagulo chwng puila kok narwk lainai, chini Tipra Motha ni no Khumulwng Division ni President, borom gwnang Ponjit. TTF Mothani chini borom gwnang Susanto Jamatia, secretary ni bising. Belai hambai. Tini o je kwthar sal. Wngya khe ba chini 9 August, je chini World International Day of the World Indigenous People 2020. Abo jehetu President babu abono kok pura sukhruwi sai thangkha, ang kwrwk kwrwk sasibano, jehetu jora kom ba aswk kwbang kok sanani naiya, kisani bising paimani ang try khainai. Actually, chwng je World Indigenous Day hwnwi tabuk human right, chini je jeta tongmani, abo bo condition o tong, ba bo systematic o tong, ba all over India, ba all over world, sara biswo, biswo brahmango chwng buini bai mili mili tongmani chamani, abono se chwng rwkthai kwlaio, ba sinani nango. Ang belai khe tini kha tongthokjak, tini chikon chikon chwrairok chini traditional, chini kamung chumungno chumui nai borok ready wng tongmani bagwi. Borok kisa, borok kwbangni proshno nangya, abono chini ekta sinimung. Hwnkhe chwng tabuk tini human rights orthat bosong kwcham rokni kaisa sal. Bangla bai khe abono tamo hin Adim Jati Divos hwno. Hwnkhe abo hai kheno chwng kaisa chini Tripura o hwnkhe no already chwng demolish wngwi thangwi tongkha. Orthat chini identity, chini identity crisis wngmani bagwi chwng chini sak sak porichoi rwlai manya wngwi tongkha. Joto world o, joto country o nai naidi, joto state o nai naidi, joto janja identity bai chwng sinimung mano. Kintu tabuk chwng nai naidi, tabuk, for example, especially North East o no chwng naidi, Nagaland, Naga bai no Naga, Nagaland hwnjago. Manipur ni borok khe Manipuri hwnjago, Assam khe Okhomiya hwnjago, Punjab Punjabi, Maratha, Maratha hwnkhe tamo hwnwi chwng Marathi hwno. Joto janja chini tamo hwnwi sara Bharat borso o chwng abo hai kheno chwng sijagwi tongo. Hwnkhe chwng tak o je all India bisingo chwng kaisa Tripura chuk chini identity crisis wngwi tongo. Abo belai khe lachimung. Aboni bagwino ang kaisa oro mention khainani muchungo, in India a citizen has at least three kind of identity. Chini oro khe tinta category khe se identity sinimung ma rwsio. Abo sabo rok khai, ba khe se abono chwng find out khainai. Who is the third person? We have to find out. A borok rok swkmangnai sabo. Abono sinani rwklai thani ngono chwng tini as a human rights ni bisingtwi chini manthai banta, chini our land, our right ni kok oro phai sokoi takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi chwng tamo khaikha o jaga o tinta category bisingo chwng tamo khailai tong racial identity, orthat chwng tabuk tamo hai tongkha borok. Tei kaisa hwnkhe kaisa abo geographical changing, geographical ni chini identity hwnkhe no tamo kha Tiprasa ba Tripuri hwnlai tongkha. Tei constitution, Chini fundamental constitution ni twi hwnkhe chwng tribal lai tongkha. Abo belai khe lachimung wngwi tongkha. Hwnkhe which one is correct? Chwng bomo tabuk chini correct wngwi tong. Aboni bagwi chwng sukrui salainai, ang short khe sanai. Hai phano oro jaga tei kaisa chwng kaham khe sinani naimani khe, tini ang aswk jotono khaiya, hai phano oro je kaitham ba kaibrwi question tongmani, abono chwng kaham khe analyze khai mananai, orthat simung kaham khe ma sinai. Hakhe se chwng je bukung phara chini mukchak bosongni chwng kaham khe sai manai. Why is Indigenous Day celebrate? Chwng tamoni bagwi Indigenous Day no chwng celebrate khailai tong, orthat palailai tong. Abo kaham khe ek number sinani nangnai. Secondly, how do people celebrate indigenous? Abo kaham khe sinani nangnai. Tei, what does the word indigenous means? Indigenous ni shobdo orthat bini ortho ba bini meaning tamo, abono kaham khe sinani nangnai. What is the themes of World Tribal Day? Chwng je baksa tribal rok hwn tongkha, ba indigenous rok hwnlai tongkha, aboni je confuse wngmani, aboni means tamo, aboni bo chwng kaham khe sinani nangnai. Haini bagwino indigenous people have the right self determination. By that right, they can freely determine their political structures. Means, chwng tabuk uansugwi naidi, 12 bosor bai 70 bosor chwng join khaimani pore, merger khaimani pore o chwng fulfilly chini determine, orthat chini chamani nungmani chwng sadin khe de ma tong. Tabuk as a chwng United Nation Declaration bai khaijak chwng Article 1 ni simi 46 article o oro kaham khe brightly swijak tongo. Chwng chini right twi de chwng ma tong, full de chini enjoyable de chwng tong, ba enjoyment de khailai man, manya. Sanja hwnkhe chwng Champaknagar thangwi manya, Jirania thangwi manya, Agartala thangwi manya. What is the reason behind it? We have to find out that. Abono se chwng kaham khe ma swnglaigena, ma swnglaigena, ba ma swnglaigena hai se. Abo tamo hinwi sakha o jaga o political right chwng twi tong. Political je jaga political right se kwrwng khe nini economic nini ortho rang puisa ni income khaijaknai kwrwi. Je jaga nini o jaga economic se kwrwi hinkhe nini social and culture. Ek number joto ek number oro jaga khe tamo political. Political right se chwng khai tongnani khe se kwrwi kha, chini odhikar se kwrwi kha, chini fundamental right se kwrwi, muchi manya oro. Kintu o jaga kaham khe poriskar sajak tongo. 476 aswk million people bwswk tamo borok joto jan jani right bai khainai. O je sara world o bwswk 4.76 million people jotono tabok 19 country, orthat 90 ta country ni borok 6.2% hai enjoyable khailai tongo jotono anando. Chwng chabaiya, nugo nungbaiya, nijeni dress bai, nijeni kamung bai sinilai tongo. Chwng khe sob somoi no chini khago chini mind o kirimung hapjak. Mane fulfill chini enjoy kwrwi. Aboni bagwi no o jaga o tei poriskar khe rwjagwi tongo chini, chwng tabuk health ba chini employ ba language thaikingo chini president saka, chini Tipra Mothani president saka, jotono chini tamungnai kwmanjak. Aboni bagwi no chwng uansuk bai tai takhuk tei bukhuk song. Abono sanani thangkha hwnkhe chwng Article 1 ni simi 46 jeta Human Rights Declaration khaijak, tabok se jora je article tongmani, abono chwng fulfill kaisa phano manya. Aboni bagwi ang jotono no koinani muchungo takhuk tei bukhuk song. Chwng je o jaga o chwng net rok khulok kha hwnkhe no ba tamo hwnai mobile rok, chini Android mobile khulok kha hwnkhe no chwng beti bachao beti porao hwnwi hwnlai. Chwng chini o Tripura haste o ba o rajyo o chwng bwrwi rokno mwthangwi di mankha. Jotoni mind, jotoni bwkhago question kaisa khai naidi. Chwng bwrwi bwsarokno mwthangwi di mankha. Takhuk tei bukhuk norok kaham khe tei sai mannai. Thangnai 1 tarik August no chini Rupa Rang Reang hwnwi nai Dolai, Ambassa Dolai o rape khainai, gang rape khainai lama kinaro khitharwi rijak, khibi rijak. Abo hai kwbangma tei sanani moton kwrwi ang sana tong chukya. Je borok nation ni jati ni samung tangnai, tak Sukram Debbarma phano wngthung, joto SDO kotor kotor phano wngthung, Kalpana Jamatia phano wngthung, kwbangma abo A to Z sanani, mane kunu bwrwi bwsarokni borokni education le dure thak, borokni tongnani chanani porjonto aswk freely kwrwi kha hwnkhe chwng bo jaga thangwi chini je ekta human rights ni jeta manthai sokthai tongmani bo jaga thangwi manyani takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwino chwng jesa kesep ni bisingtwi phano chini manthai sokthai Abono chwng tamo ma khainai, chini voices ni bisingtwi, chini khorang ni bisingtwi chwng ma tisanai. Ani bang takhuk tei bukhuk song ang aswk kok kolok saya, belai khe uansukjaknai tongo. Abo hai kheno step to step tabuk tini hayung ha kotorma gwnangwi nai joto biswa brahma gwnangwi joto hayung ha kotormango indigenous ni khorang tisai tongo. Chwng khe tini oro alisa alinwi khe se konaro huijagwi se nijini rajyo nijini achaimani hago se o jagago chwng tamo bo jaga thang tongwi khe takhuk tei bukhuk song belai khe lachimani ba lachinai je kiri kirinai abo hai sokphai tongo. Haini bang takhuk tei bukhuk song chwng jotono kwmanjak chini kamung chumung hukmu mukmu joto kwmanjak abono hai haino chini hai hai phirogwi phai tongo, abono phirok manani bagwi phai tongo. Haini bai ang takhuk tei bukhuk song ang koinai chini Tripura Mothani joto adong takhuk tei bukhuk song tei TPF ni oro jara central ni tei joto primary ni member phainai rokno bo haino paiphlaiya hambai tini sari sal kwchang dodani jotono no yapharwi ang kisisa kok samani ba nirok bai share khaimani tongmungno chaya ba kisu correction khaijaknai tongkha hwnkhe nirok correction khaidi, jora maphro kaham khe share khailainai tei ba aboni kotor kotor boi tongo hai phano jora kisini bagwi chwng achugwi ekta chwng modeling committee kaisa khabwinai naithok khe khailainai tongmani hai phano next time o chwng kaham khe khailainai jehetu kwrwng laikha. Aboni bagwino ang belai kheno tini kha tongthokma mano, tamo hwnba chwng this is the first time chwng malaimani Tripura ni jera Khumulwng tei Jampui division ni wngwi malaimani. Abo chini tinini o itihas 9 August abono paiphlaiya kheno kwrwngwi thanglaisinai. Abo hai khe jotono tini o je kwthar ba happy chini Indigenous Day no jotoni khagono yapharwi ani kisisa share khaimano orono mwthakhe jotono khulumbai khe hambai. Sunanto Jamatia, GS, TPF, tei chini Khumulwng Tipra Mothani joto adongrokno kebno ang bumung sanani thangliya, tamni hwnma khe jora chini yago belai kisajak. Chwng jorani bisingo chwng chini pandano chengwi manliya. Ang takhuk bukhuk oro phai manjak phainai, ang bo norokno jotono sanani muchungmani kok bo se tini ni salo. Ang bo aswk sinai borok buya, ang aswk educated ba omo hai borok buya. Ang tumung norokno je sanani muchungmani ba je norokno sawi thangmani, aborok chaya tong khe norok ano kisa nakarjadi. Hwnkhe ta kok wngkha obo se je World Indigenous Day, eba khe ba hayungni hani bwsarokni sal. Chwng nugwi phaimani je bisi brum brumno 9 August o hayung hani bwsarokni salno chwng palaijagwi phaio. Chwng abono naina thangkhe chwng saimano 1982 o UNO borokni General Assembly o je o hayung hani bwsarokni salno palainani bagwi kok tisajakha. Aboni ulo 1994 bisini 23 December o, o je tinini hai je salno, 9 August salno World Indigenous Day hwnwi palainani bagwi gosijakha. Aboni ulo khe bisi brum brumno palaijagwi tongo. Phiyaba o palaijakmani logi logi kaisa theme najago, taklai bisio wngkha COVID-19 tai Indigenous People Resilience, abono twi kok bothoma najakha. Hwnkhe chwng thanai bisio nukha je Indigenous People language no twiwi. Hwnkhe obo hai khe chwng bisi brum brumno chini indigenous rokni bagwi, chini hani bwsa rokni bagwi obo hai khe borom rwi palaijakmani bisingtwi kwbangma chini borok rokni, chini borok jara hani bwsa rokni bagwi sak tharwi tongthok chathok, mane tongthok chathokno ma hamsinai kha. Oboni bagwi chwng obo hai khe chwng palailai tongmani nukjagwi tongo. Hwnkhe tabuk chwng sana thang khe hani bwsa sabo? Abo swabhabik question phaio. Joto se o hani borok ba prithibini world ni borok hwnkhe hani bwsa hwnkhe sabo? Hwnkhe abo sanani thang hwnkhe je kusung kusung bisi romwi, kusung kusung bisi romwi o hao tongwi phaikha. Borokni nijiswo culture tongo, borokni nijiswo ha tongo, kok tongo, bebak digino borok tongkha, borokno o hani bwsa eba indigenous people hinjago. Hwnkha hwnkhe chwng tabuk sana thang hwnkhe tamoni bagwi o salno palaijak, abo sanani kwlaio. Hwnkhe chwng tabuk naina hwnkhe nugo indigenous people rok tabuk hayungo 6% tongo. Hwnkhe aboni bisingo tabukbo 15% bororok, chini indigenous rok, chini hani bwsarok, tabukbo borok kwbangma bigra khagra bolong bisingo tongnai, lekha swrwng sai lama kwrwi abo hai khe ma tongo. Abo hai rok chwng nugwino tongo. Tei survey khaimani bisingtwi saimankha 7000 language hani bwsarokni tongo. Aroni bisingo 5000 tabuk kwmanani bwkhak eba aborok cherjakya, sajakya, abo hairok wngwi tongo, abo chwng saimankha nukmani bisingtwi. Hwnkha khe obo hai wngwi tongmani jorao tini chwng tamoni bagwi palaina nang hwnkha obono, jahate chini je hayungni hani bwsarokni borokni tongmung, changmung, culture, abo hairok jahate mwthangjagwi tongnani wngthung, abo haini bagwino o salno chwng palailai tonglaio. Hwnkha khe chwng tini sanani kwlai kha, obo hai sanani kwlaio je chini chwng sana thang khe chini Tripura no rwgwi sana thang khe o jaga o hani bwsa hwnkhe sabo chwng. Chwng o hani bwsa chwng Tiprasa rok, Tripura hani bwsa hinwi chwng swnamani. Hwnkhe khe chwng nai khe thasing je sai thangma hai, je kok o language o kwmana nai thangma haino chini Kokborok bo jora kaisa to kwmanani bwkhak thangmani. Phiya ba tak twrwk twrwk obo hai khe borok rok je jotono kha sak tharwi obo hai World Indigenous Day 9 August no palaimani bisingtwi borok rok kwbangma sijawi tabuk twrwk twrwk chwng kasawi tongo. Hwnkha hwnkhe tini tai teisa norokni bwskang tai teisa thani kok sana muchungma wngkha obo se tini chwng nugwi tongo. Chwng o hani bwsa wngwi phano chwng chini culture, chini rignai borok kanani bagwi se chwng andolon ma khaio. Bwswk uanama sinjak kok. Chini kokno, chini Kokborokno sanani bagwi chwng andolon ma khaio. Tini tamni bagwi wngkha? Chini chwng je tini oro manjak thai borok rok, abono chwng je tini oro tongnai othoba jara chini dophano hamjaknai, chini dophano educated, chini dophani jara sinai nuknai rok, abono chwng rutugwi kairwthai kwlaio. Tamni bagwi chwng aswk tini hani bwsa twtwi chwng haikhe kwmaui tongnani nangkha? Swabhabik chwng tini nwng ang jotono question phaio. Chwng o hani borok wngwi se buini seleng, bui bai saradin bwtharjagwi, tothorjagwi akhe tongo hwnkha khe chini tamo meaning tong chwng o hani bwsa wngwi? Abo belai uanama sincha. Hwnkhe tai twrwk twrwk chini percentage, je chini jonosongkha population ni percentage komiri komiri wngwi phaio. Tak chwng official khe 30% wngwi tongo ba 31% wng tongo. Hwnkha hwnkhe tangwi chwng aswk din baluk rwrwk, tangwi chini percentage komi rwrwk, amo belai uanama sincha. Hwnkhe tabuk chwng, tabuk to chwng officially bai ba sorkari bai to chwng kunu mana khai maya je chini bwrwi rok kubuni dopha chwla rok bai kaijak hwnkhe borok to indigenous wngya, onyo dopha wngwi thango. Hwnkhe amo khe twrwk twrwk chini borok kwmaui tongo, tei bwtharjak tothorjak wngwi chwng kwmaui tongo. Kintu chwng chini somajo chwng thansa ma wngnai, chwng abo hairokno ma kasunai. Abo hairokno kasuya khe chini twrwk twrwk teibo kwmai thanai, thinango chini langma teibo kungnai, hwnkhe tai tini tai jora bo komba, hwnkhe tini phai manjak phainai, joto chini TPF ni dara songno, norokno jotono kha kaham ma yapharo tai chini Khumulwngni tei joto phai manjak phainai norokno jotono kha kaham yapharo, tinini salo je ani kok samani chaya tongkha norok kisano nakarjadi, hwnkhe ani kok oro mwthakha jotono no taisa haino hai paiphlaiya hambai ma yapharo.